Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Mbah Slamet AS nih. Mbah Slamet lagi ngawas tadi ya, ngawas. Alhamdulillah ini hujan. Nah, kondisi hujan di WC Putih dan ini mahasiswa masih banyak yang berkumpul karena tertahan dengan hujan ya. Nah, jangan lupa yang belum subscribe, silahkan subscribe channelnya Mbah Slamet AS. Oke, kita lanjut. Mantap. Tuh bendera kita kedinginan teman-teman ya. Jadi luar biasa hujannya sampai gelap seperti itu. Lihat tuh di atas ya. Sampai seperti asap itu di atas ini. Terus banget teman-teman ya. Alhamdulillah saat turun hujan silakan teman-teman berdoa dengan apa yang diinginkan, semoga terkabul ya, karena saat hujan turun itu saat mustajabnya berdoa ya. Insya Allah dikabulkan doa-doa kita. Dan ini kasihan nih mahasiswanya pada masih ngantri nunggu pulang tuh ya. Tuh banyak bener tuh, masih banyak yang ngantri ya. Calon generasi penerus para guru ini ya, ini para guru ya. Tuh luar biasa teman-teman ya. Basah nyampe sini ya. Oh banjir teman-teman, banjir di depan teras kita, banjir luar biasa ya. Kita belum bisa pulang. Alhamdulillah angin sudah berhenti. Dan ini lihat nih ya, airnya sampai ke lantai masuk karena ke bawah angin tadi ya. Tuh masih banyak mahasiswa yang tertinggal di sini. Oke, itu dulu yang bisa saya sampaikan. Semoga bermanfaat informasi ini dan berkah selalu. Oke, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujan sudah mulai reda kawan-kawan, dan itu ada sedikit insiden di parkiran karena dedaunan pada patah cabang rantingnya ya. Nggak tahu itu, belum kita cek mengenain mobil apa tidak gitu, karena tadi angin cukup kenceng ya, cukup kenceng banget, dan itu menimpa atau tidak itu kita belum tahu, nanti kita cek.